Kusowa komanso kukwera mtengo kwa mafuta ndi vuto limodzi lomwe lakhuza maiko ambiri pa nthawi ino pamene kuli nkhondo ku maiko aja achiluya, ndipo Malawi ndi limodzi mwa maiko amene akukumana ndi vuto limeneli, ndipo vutoli lakhuza kwambiri dziko la Malawi. Choncho video ino muli nkhani zokwana 4 zimene ndi zokhuza kukwera komanso kusowa kwa mafuta mdziko lathu lino la Malawi. Tiona kukwera mtengo kwa mafuta komanso mavuto amene aza kamba kakukwera mtengoko, ndipo tionanso mavuto amene madalaivala oyendesa galimoto za mafuta akukumana nawo panopa. Komanso tiona zimene boma laganiza pa nkhani ya msonkho omwe ogwira ntchito mboma amapereka komanso pa malipiro awo. Ndipo pomaliza tiona zimene bungwe la NOCMA likufuna kupanga kuti lithane ndi kusowa kwa mafuta pa nthawi imene ngakhale kuli nkhondo maiko ena. Tiye tikhalire limodzi, muli ndine Weni B Square. Lachitatu pa 1 April 2026, bungwe lija la Malawi Energy Regulatory Authority linalengeza kuti lakweza mitengo ya mafuta, ndipo linafotokoza kuti petrol lakweza ndi 34% kuchokera pa 4965 kwacha kufika pa 6672 Malawi kwacha, ndipo anakweza diesel ndi 35% kuchoka pa 4945 kukafika pa 6687 Malawi kwacha. Bungwe linafotokoza kuti izi zili chotere chifukwa cha mavuto amene akukumana nawo potenga mafuta chifukwa cha nkhondo imene ikuchitika maiko achiluya. Ngakhale kuti mitengo ya mafuta inakwera, koma boma linalonjeza kuti lili ndi mafuta a galimoto okwanira amene angawathandize anthu ngakhale kuti mafuta mitengo yasintha. Koma pano tikaona zimene zikuchitika maboma osiyanasiyana, umboni ulipo wakuti mafuta sokwanira, ndipo mizera ikuluikulu ikupezekabe ma filling station pamene magalimoto komanso njingamoto zikufuna kuthira mafuta, koma chifukwa chakuti akupezeka mwapo ndi apo, mizera imeneyi ikumakhala yayitali zedi. Chodabwitsa nchakuti mafuta awa akumapezekanso ngakhale ndi anthu amene sali ndi ziphaso zogulisira mafuta, ndipo akumagulitsa pa mtengo okwera zedi kwa anthu amene ali ndi njinga za moto komanso magalimoto. Ine ndi Joseph Makwinja, mmodzi mwa ma taxi driver mu mzinda wa Zomba. Nkhani ya mafuta mu mzinda wa Zomba ndiyovuta kwambiri. Chichokere cha dzulo kutafika tsiku la lero, mafuta mu mzinda wa Zomba mulibe. Komanso mafutawo ngakhale mulibe, tikukakamizika kugula black market pa mtengo wa 15,000, wa 15,000. Koma tikati tikafuna kuti tikweze, makastoma amene tikumanyamulawo akunyinyirika kuti tikweze mitengo yathu, mitengo yokwererayo. Nde timapempha boma kunena kuti litithandize pa kusowa kwa mafuta panena kuti ame kupezekanso. Nawo madraiva oyendesa galimoto zomwe zimanyamula mafuta mdziko lino adandaula chifukwa cha mavuto amene amakumana nawo chifukwa chokhala nthawi yayitali ali ku mayiko ena kuti akatenge mafuta. Izi zili choncho chifukwa cha mgwirizano osalimba umene ulipo pakati pa dziko lino ndi mayiko ena amene amakatenga mafutawo. Iwo afotokoza kuti amakhala nthawi yochuluka zedi m'mayiko ena monga ku Dar es Salaam komanso ku Nacala kumene amakatenga mafuta awa, ndipo afotokoza kuti amatha kukhala miyezi yokwana 2 ali kumalowa asananyamule mafuta. Koma iwo ati pamene akuchoka kuno amakhala asimikiziridwa kuti kumene akupita akukatenga mafuta, osati kukakhala pansi nkumadikirira. So iwo ati ndalama zimene mabwana awo amawapasa monga upkeep kapena kuti ndalama yapathumba imakhala yosakwanira ndipo imawathera chifukwa chokuti amakhalisa kwambiri maikowa. Zikatero amakhuzidwa kwambiri ndipo amakumana ndi mavuto iwowo komanso ngakhale mabanja awo amakumananso ndi mavuto. Mtsogoleri wa bungwe la madalaiva la galimoto zonyamula mafuta a galimoto la Bulk Vehicles Operators Trade Union, Aboko Mkandawire, wati nthambi za boma komanso mabungwe ena okhudzidwa akudziwa zoti madalaivalawa akumakhalitsa kunja kokatenga mafutawa. Iwo ati zokambirana ndi maguluwa, kuphatikizapo kampani yoyitanitsa mafuta kuchokera kunja ya National Oil Company, NOCMA, sizinapindule ndipo madalaivalawa akupitirira kugwira ntchito mopsinjika. Tikapita ku Dar es Salaam kaya Kaya ndikuphera, kaya ndikunakala, kaya ndikutanga, timakakhala 2 months plus tikudikira kuti tipakire. Yeti potumidwa kuchoka kuno, timatumidwa kuti maodawo ali ready, koma tikakafika kuchopeza maodawo kulibeko, timakhalisa. Mabwana athu ndalama zamatipatsa ngati upkeep tikapita kunja zimakhala ndalama zazatha, zotitumiza atumiza atokha, so timayamba kuvutika makhalidwe ifeyo ndi mabanja athu omwe. Mneneri wa bungwe la kampani za mtengatenga la Transporters Association of Malawi, a Frank Banda, wati kwa zaka bungweli lakhala likufikira boma kuti lichitepo kanthu pa vutoli, ponena kuti gwero lake ndikuti kampani zakunja ndizo zikubweretsa mafuta ambiri mdziko muno. Magalimoto athu amene ali munjira pano pakubweretsa mafuta adapita miyezi 2 yapitayi, akhalanso miyezi 2 kutanga akudikira mafuta. Chimenechi chimene chikubweretsa chipsinjo kwambiri kwa welfare ya madrivers athu komanso ngati matransporter. Takhala tikukambirana ndi aboma, takhala tikuwalembera, komanso chinakomera nduna a energy, tinapita limodzi ku Tanzania kukaona vuto limeneli. Padakali pano kampani ya NOCMA sinayankhulepo kanthu pa nkhaniyi. Chifukwa chakuti anthu akukumana ndi mavuto ochuluka zedi, boma laganiza zochitapo kanthu ncholinga choti achepese mavuto amenewa amene aza chifukwa cha kukwera mtengo kwa mafuta. Boma laganiza zochotsa ina mwa misonkho imene anthu ogwira ntchito mboma amalipira, ndipo laganizanso kuti liyonjezere malipiro awo. Nduna yoona zofalitsa nkhani, a Shadrick Namalomba, anafotokoza izi mu View Triangle imene inachitika usiku wa pa 5 April 2026. Mabungwe osiyanasiyana monga NAPO komanso PAC ayamikira chifukwa cha ganizo la bomali, chifukwa lithandiza Malawi kuti mavuto awo achepeko. Koma afotokoza kuti izi boma likanatha kuchita zimenezi ngakhale pa nthawi imene mafuta awa adali asadakwere, chifukwa Amalawi adali akuyendabe mavuto ochuluka zedi. Nkhani yomaliza ndi yakuti bungwe la NOCMA laganiza zonjezera malo osungira mafuta mcholinga chokuti dziko lino lithane ndi vuto lakusowa kwa mafuta. Wachiwiri kwa bungweli, a Micras Ruben, afotokoza kuti izi zithandiza kuti dziko lino lizikhalabe ndi mafuta okwanira, ngakhale maiko ena kuti amavuta kuti akatenge mafuta. Malingana ndi bungwe la NOCMA, iwo akufuna kuonjezera malo osungira mafuta mdziko muno ndi cholinga chokuti dziko la Malawi lizikhala ndi mafuta ambiri nthawi zonse. A Ruben ati ngakhale kuti dziko la Malawi limakumana ndi mavuto osiyanasiyana pobweretsa mafuta mdziko muno, koma akakhala ndi malo ochuluka, zimenezi zithandize kwambiri. Katswiri pa nkhani yoona za mafuta mdziko muno, Akosa Munthali, ati ganizo limene NOCMA lapanga ndi la phindu kwambiri ku dziko la Malawi. Komabe iwo atsindika zakufunikira zopanga poyera pa nkhani yobweretsa mafuta mdziko muno. Mu video ino taona za mavuto amene anthu akukumana nawo chifukwa chakusowa kwa mafuta mdziko lathu lino la Malawi. Taonanso mavuto amene madalaivala oyendetsa galimoto za mafuta akukumana nawo, ndipo taona zimene boma laganizapo chifukwa chakukwera kwa mafuta, kuti achotse msonkho komanso kukweza ndalama zimene anthu ogwira ntchito mboma amalandira. Pomaliza, taona zimene bungwe la NOCMA laganiza powonjezera malo osungira mafuta mdziko lathu lino ndi cholinga chokuti tisamakumane ndi vuto lakusowa kwa mafuta. Tithokoze chifukwa kuti munali pamenepo kumvetsera komanso kuonera nkhani zonse mpaka kumapeto. Osayiwala kupanga like komanso share video ino ndi cholinga chokuti anthu ena amve nawo nkhanizi. Tiye tikumanenso mu video yotsatira pamene tikhale tikuona nkhani zosiyanasiyana. Munali ndi ine, Owen B Square.